Daun yang mirip petai ini ternyata bermanfaat loh untuk kesehatan. Daun saga mengandung zat antitusif untuk menekan dan meredakan batuk. Penelitian juga menunjukkan jika kandungan ekspektoran dalam daun saga mampu menghilangkan dahak. Bagi yang memiliki keluhan sakit tenggorokan disertai batuk dan pilek, daun saga ini menjadi pilihan terbaik untuk dijadikan sebagai obat meredakannya. Untuk mendapatkan khasiat maksimal dari daun saga, tentunya harus melalui proses yang tepat. Tapi sekarang kamu tak perlu risau lagi, karena kamu bisa menikmati khasiat dari daun saga dalam satu botol madu gurafit, yang sudah terbukti dapat mengatasi batuk berdahak dan permasalahan pernafasan lainnya. Yuk rasakan khasiat dari madu gurafit sekarang.